Haino hai Kaitor lobjak thung, Kaitor kuchugo tong thung, tei joto norok nai tongnai, online bwskango tongnai, nokbo Kaitor bai hamari khaijak thung, Kaitor norok bai tong thung, Kaitor nokno kha kwchang ri thung. Tinini tesa haino hai bini mwthangjaknai kokno sanani jora manphika. O kok wngkha kaisa chikon sasano bini kokno twiwino. Chwng tini nwng ang je poriwi tongnai o somoi kwtalni elambakni kokno. O kok wngkha somoi kwtal. Buphuruni simi wngkha ba a somoi kwtal buphuruni simi khainani hinwi kok khajakka. Obono twino kaisa chikonsa video swnammani tei nokni baknani hinwi ba nok bai share khailainani hinwi. Phaidi hwnkhe chwng bwswkango abuk laiano. Chwng puila ono pori laiano Jirimia chapter ni 31 ni, 31 hoite 32 pod ang puila o nokni bwswkango khuk tangnai. O jaga tamo swijak tong? Naidi, Israilni bosong tei Judani bosong, bosong bai ang kwtal khe somoi tangna salrok soino phaiwi tongo hinwi Subraiyung sao. Oro chwngno saka, naidi, Israilni bosong tei Juda bosong bai, Israilni bosong tei Juda bosong bai kwtal khe somoi tangnani salrok sokphaiwi tongo hinwi Subraiyung sao. Bo je somoi tangmani ba somoi kwtal khainani hinmani o sal sokphaiwi tongo hinwi sao, sabni bisingtwi Juda tei Israilni bosongni bisingtwi o somoi kwtal khainani hinwi o jaga o kok sajak kha. 32 poto tamo saka, Ijip hani borokni chuchu songrokno yak romwi ha Ijipni tikhlai tubui phaiphuru ang borokni chuchu song bai somoi tang kha. Ijip ha-o Israil dopharok jokhon soronathi ba seleng khatiui tongwi, Ijip hani jokhon ongkhorwi tubui phaikha, tubui phaiphuruno Kaitor borokni o chuchu song bai somoi tang kha. O somoi kwtal, a somoi kwcham hai wng glak. Oro tamo saka, o je Kaitor je Ijip rokno Ijip hani sokogwi twi akonwi, jokhon somoi tang lai kha bini chuchu song bai, borokni chuchu song bai, aphuru a kok sajak kha, o kok sajak kha, omo hai hinwi. Omo hai tabuk je kwtal khe somoi je tangmani, agini a somoi hai wng glak hin sao, agini a somoi hai mane a somoi kwcham hai wng glak hinwi. Ang borokni bugra, ang borokni bugra phano borok ani somoino swbai kha, hinwi Subraiyung sao. Tamni hwnkhai Kaitor o kaisa jolijakmani kha nangmani kok sakha, ang agi bokno dagimung ba somoino rikha, phiya ba borok abono swbai kha. Sabo swbai kha? Ijip ha-o thangwi tini je seleng khatiui tongnairok, Israil sarok, borok tini o somoino swbai kha. Oboni bagwino tini o jaga saka, nokno jokhon ang Ijip hani jokhon sokogwi tuo, sokogwi tuo yakoni ang nono hasing hapharo jokhon toni phaikha, a jorao ang norokni chuchusongwi somoi tang kha. O je o jaga tangnani swkangno kintu sajak kha je Israil bosong tei Juda bosong bai khe ang ani o je somoi khainani hinmani, o kwtal khe yapharnani hinmani kokno jora phai sokpai kha, jora phai tong kha, tei obono ang tabo tang kha, abono a somoi kwtal, o somoi kwtal, o somoi kwcham ahai wng glak hinwi chwngno oro sai sai khe sao. Oboni bagwino takhurok bukhurok tini kok bokhorok hwnkhai chwng o je somoi kwchamni hoite somoi kwtal manmani chwng buphuruni simi man, chwng obo sai man tongo. Chwng o jagano hoite sai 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 mankha, Ijip ha-o jokhon Israil dopharok seleng khatiui tongo, tei o je Ijip hani hoite Kaitor bai, Subraiyung Kaitor bai phiyogwi hasing hapharo tujak kha, thik aphuru'-no o somoi kwtal khlainani hwnwi somoi tangjak kha. Chwng o jaga Elambakni bisingtwi chwng srai srai khe nugo. Oboni bagwino takhuk bukhukrok, agi ba o somoi kwcham, tabuk o somoi kwtal. O somoi kwcham bo o Kaitorno khaio, o somoi kwtal bo o Kaitorno khaio. Chwng o jagani hoite chwng obo hai srai srai khe nugo. Tei buphuruni hoite chwng o somoi kwtalno mankha, bo jorani hoite o somoi kwtal khlainani hwnwi kok sajak kha. Abono tini o kok bukhuri tei o jagani hoiteno je Jirimiani 31 hoite 32 pod ang je porima, oro hoite chwng sai mano je o jorani hoiteno chwng o somoi kwtalno chwng manphika, o somoi kwtal agini hai o somoi kwcham hai wngla hinwi chwngno o jaga srai srai khai sao. Phiya, 33 no bo ang pori sinai. Phiya, a salrokni ulo ang Israilni bosong bai a somoi kwtal tangano hinwi Subraiyung sao. A salrokni ulo, mane je dino Kaitor chongo, je dinni bagwi Kaitorni khao sthir khai tonjak, a salrogono bo somoi kwtalno tangano hinwi Subraiyung sao. Ang borokni bisingo ani raidarokno tonano. O somoi tangwi tangjak kha, o kwtal tangwi khaijak kha, borokni bisingo o raidano tonnani bagwi, tei borok dopharok o raidano maniwi cholinani bagwi, tei borokni bwkhao abono swi tonano. Tei o raidarokno chwngno emon khai riwi klang kha, obo borokni bwkhao swi tonano hinwi chwngno srai srai khe sao. Hai khe ang borokni Kaitor wngnai, tei ang norokni Kaitor wngnai, borok dophani Kaitor wngnai, tei borok ani borok wngnai. Tei bo chwngno saka, tei norok ani borok wngnai, norok ani bwsa bwtwi wngnai, hinwi chwngno o jaga srai srai khe saka, khajani takhuk tei bukhuk. Obono tini kok cherjaknai je bo jorani hoite chwng o somoi kwtal mankha, bo jorao tini somoi kwtal tangnani hinwi Kaitor uansuk kha. Tinini kok cherjaknai obono. Tei jebo cherwi tongo, phaidi hwnkhe chwng Second Korinni 3 ni 6 podno chwng kaisa nailaino. Second Korinni 3 ni 6 podo chwngno tamo saka? Second Korinni 3 ni 6 podo chwngno hai hinwi saka, bo haino chwngno o somoi kwtalni samung khlaina chukrio. Bono chwngno o somoi kwtalni samungno khlainani chukrio sabo? Chini Subraiyung Kaitor, chini Kaitor, chwngno mwthangnai Kaitor, chwngno taknai Kaitor. Obo wngkha swijak kerong ya, o je kwchamni hoite kwtal phaimani abo swijak o holong sikio swijak o kerong ya. Obo wngkha phola se. O phola wngkha nini ani sakmango, jotono tongo nini ani sakmango. O phola jodi kwrwi hwnkhe, ang nwng tini obo hai khe kok sai maya, ang nwng tini obo hai khe khwnai tong maya, ang nwng tini o jaga o jaga thangwi chwng tini kwthang tonglai mangla khamung. Obo wngkha phola. Swijak kerang ya, abo borok bwtharo, phiya phola khe mwthango. Swijak kerang khe borokno bwtharo. Chwng tini o hayungo, o swngcharogo chwng tini nuklai tongo o swijak kerangrok. Borokno somsuk digi tlango, borokno somsuk phunugwi ribo, borokno bwtharo. Phiya ba phola le bo jeswk phano somsuk khlai tong tong, o phola borokno nakaro, o phola borokno mwthangna bagwi lama phunugwi rio. Obono o kubuini phola, obono o kubuini somoi kwtalni tini Jisu Khristoni bisingtwi o somoi kwtal je khlaijakmani. Takhurok bukhurok. O jagani hoitono chini sitai, o jagani hoitono chwng saimanani dorkar, o jagani hoito chwng teibo kha sini dorkar, chwng wngkha somoi kwtalni selengrok. Oboni bagwino chwng o somoi kwchamni hoito chwng somoi kwtalo se chwng tini kereng yapharjak khe chwng kwtal wngkha ba. Phaidi chwng Episni 4 ni 24 o chwngno tamo sakha, chwng a jaga cher nailaiano. Episni 4 ni 24 o chwngno tamo sakha? Norok borok kwtal wngna nangnai. O borok kwtal Kaitorno kosol khe swnamjak, abo kwthar khe, kaham khe tongmung kubui bai tongmano phunugo. Chwng o borok kwtalno, chwng bahai, chwng sompurno kwtal wngsukna nangnai. Chwngno Epis 4 ni 24 o chwngno hai hwnwi dakio, norok kwtal wngsukna nangnai. O borok kwtal bahai Kaitorno kosol khe, mane Kaitorni bebak je quality tongmani, Kaitorni je gun je bebak tongmani, nok obo hai khe swnamjak. Sudu Kaitor hai khe nok chehara swnambo o kok simi ya, sompurno quality, Kaitorni je sompurno je bebak quality tongmani nok obo hai khe kosol khe swnamjak. O kosol khe swnamjago tam tong? A jaga kwthar, ang kwthar ba norokbo kwthar wngdi hinwi sao. Kwtharni kok tongo, nwng kaisa kwthar tei kaham, nwng kaisa Kaitorni seleng selengjak khe nwng kaisa kaham wngthai, tei nwng tomung kubui bai khe tongmano phunukna wngthai. Tomung kaham bai bebak tomung, bebak chamung, bebak nwngmung, bebak kok samung, bebak buino chubamung, bebak buino lakai rimung, bebak nini je tongmung, bebak no a jaga bujugo. Nwng sompurno totally nwng kwtal wngna nangnai, 4ni 24 o chwngno srai srai khe sao. Aboni bagwi khajani takhuk bukhurok chwng somoi kwtalni chwng seleng wngkha, somoi kwtalni selengjak wngkha, somoi kwtalo phai sok phaikha, somoi kwchamno chwng yakarwi phaikha, phiyaba uansuknai khe somoi kwcham o Kaitorni somoi kwtal bo. A Kaitorni no phiyaba somoi kwchamo chwng tongsok maimani somoi kwtal chwngno rikha. Aboni bagwino somoi kwtal bai o somoi kwchamni duita bibed tongo, kwcham khibi kwtal sok paio. Aboni bagwino chwng o jaga kwcham khibi kwtal sok paio hwnkhe chwng o jaga Second Korinni 5ni 17 podo chwngno tam saka naidi. Khoroksa phano Kaitor bai thansa wngkhe bo borok kwtal wngkha. Chwngno oro sai saikha, ang sikok wngno, ang mangkhung wngno, phiyaba ang jodi Jisu Khristoni mungwi jokhon ang somoi tongkha, Pha, Sajla, Phola Kwtharni bumungwi ang baptisma nahakha, phiyaba ang tini borok kwtal wngkha. Tei oro tamo saka naidi, kwcham thangwi kwtal phai sok paio. Jisu Khristo bai jokhon nwng tini thansa wngkha, nwng tini o kwchamo nwng kwrwi kha, nwng tini kwtal wngkha, nwng tini nini o ri kwchamno khibi kaphaikha, nini o tomung kwchamno khibi kaphaikha, o nini tomung hamyano khibi kaphaikha, nwng sompurno kwtal wngkha. Obono o borok kwtal, obono o somoi kwtalni chwng o selengrok. Khajani takhuk bukhurok tini chini kok bothoma wngkha, bo jorani hoite ba buphuruni hoite chini thani ba chini o hayungno chwng somoi kwtalno mankha. Chwng aswk chwng Jirimiani hoite chwng sai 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 mankha, jokhon Egypt habo Israel dopharok jokhon seleng khatiwi tonbo, seleng khatiwi jokhon Subraiyung Kaitor bai jokhon mwthangjagwi tongwi twi phaio, hasing hapharok jokhon tonjak phai, a jorao no o kok sajak kha je nok bai tini ang Juda bosong bai Israel bosongni bisingtwi je ang somoi tongmani somoi sokphaiwi phaikha, o somoi wngnai, o somoi kwtal, kintu o somoi kwtal, o somoi kwcham hai wng glak. Tei a jaga 33 podo saka, "Ang norokni Kaitor wngnai, tei norok ani borok wngnai," hinwi bo chwngno 33 podo srai srai khe saka. Aboni khajani takhuk bukhurok chwng o jaga teibo pod naikhe chwng sai mano je oro teibo pod tongo, Hibruni 10ni 15, 17, tei Hibruni 8ni 7, 13, Hibruni 42ni 24 podrokno chwng naikha hwnkhe, chwng o je somoi kwtalni seleng ba o somoi kwtalni borok wngwi chwng o jagani hoite chwng teibo srai srai khe sai mano. Aboni bagwi khajani takhurok tini obo haisa chikon sasa somoi kwtal bo jorani hoite wngkha, bo jorani hoite chini bagwi somoi kwtal hinwi Kaitor somoi tangkha. O je somoi kwtal hinwi chwngno yapharkha. Obono tini ani kok bokhorok sajaknai, oboni bisingtwi tini kaisa chikonsa video swnam bisingtwi nok bai baklai jora mankha, tei nokno saklai mankha. Kaitor nokno hamari khaitong, norok naitongnai ang koio, noksa nokani bising nogo bahai kokrokno, kokthairokno norokbo tlangdi, norok mwthangjakma khe borokbo mwthangjagwi phano mano, aboni bagwino nokno o koimung tei tamo sanai omoswk kok sawino ani o kok mwthakkha, jotono hambai, Jisuni mungbai suri.